37. edycja Festiwalu Artystycznego Młodzieży Akademickiej, czyli popularnej FAMY, przeszła do historii. Podsumowaniem dwutygodniowej pracy warsztatów był koncert finałowy, jedyna impreza tegorocznego festiwalu zorganizowana w amfiteatrze. Tu FAMOWicze mogli wreszcie grać, śpiewać pełną piersią i bawić publiczność. Na scenie pojawił się nawet słynny włoski duet Albano i Romina Power. Pod melodię ich największego przeboju za sprawą Jarka Gawlika powstał nowy hymn festiwalu Fama ci da. Mama!
Zdaniem jurorów na największe uznanie zasłużyli uczestnicy warsztatu wokalnego Famy. Trójząb Neptuna i 5000 zł otrzymali za otwartość i zapał w udzielaniu się w różnych projektach, a przede wszystkim za porywający koncert w klubie Centrala. Identyczna kwota jest załącznikiem do nagrody Trytona przyznawanej przez prezydenta Świnoujścia. Na statuetkę Trytona zasłużyli zdaniem Janusza Żmurkiewicza członkowie zespołu Limbo, który uznany został tym samym za największą osobowość artystyczną tegorocznej Famy. Nagroda imienia Maxa Szoca trafiła tym razem do członków grupy Tektura oraz zespołu Przepraszam. Krakowski poeta Łukasz Mańczyk zasłużył w tym roku na nagrodę imienia Mariana Rydwana.